мәрнүзөндүк чөзөгө кеттим. Мен тагыса адам бирден истейин, мисалы пенсияда мы не истейбиз пенсия болганга. А мен өз мамадыгым мен менке коюнду кизру. Офицер запаса, майор. Майор? Да. Кай войскада? Кай войскада болду? Ана ненин каргудун жесинде военный капитан бизге майор. Войне дело. Бүгүн эртеде ана мен ишке көрүп бирген техникум жумуш. Одан кийин мынаны ишке жанагы сол не талпынысыңыз менен иштеп жүрсүз го? Сол го, муну иштеп жүргөндө сол жанагы бурун иштеп көрмөгөн, мектепте иштедим, тренер болуп иштедим ар түрлүү. Сонун кийин мектепте иштегенде бир эки жыл сурда бүк болуп иштегеним бар. Сонун чегесин әйтеуір үйтүп кетип бирдеңе етип, сонун кийин артына ермек го, ермек. Дұрыс. Бізге ермек, мысалы қазір 75-ке келдім жасым. Менелердің бәрі еңбектеп қалды, қазір жаңағы кейін сұрамын, алтыда бір сағатта жүгіріп келемін кішкене. Қимыл, қимыл, қимылсыз болмайды қимыл қазір уже. Рахмет сізге осы мына аулаңызды көркейтіп қойыпсыз. Соған аналар келіп фото қатысып өздері мәз болады. Маған ермек, мына кеска семент бірдеңесін тауып береді, өзінің некем. Материалдарын тауып берді. Осы енді өзіңіз тұрған аулаңызды көркейтіп жатырсыз сөйтіп. Сол ғой енді аулаңы. Біз сосынның гүлдерді бәрін өзім еккен мыналар. Басында сүзілі күл жоқ, мына келектілерін еттім да, сонан кейін менен кейін ақырын ақырын мені қайта құтпасын деп көшіп көн 10 жылдай болып, сонан кейін ұялдым ба деймін, қалғандары ақырын ақырын құтып істеді. Қосылып жатыр, иә? Қосылып жатыр.